Ito hasian, holan Ho do na di rohangki. Ndang na boi be tarlupahon denggan ni basa mida hasian. Manang di dia pe huingot do padanam tapudun i. Holong roham tu au, songon i do rohangki, ndang na muba, ndang na mose i. Tiop ma tanganhon, tapagomos ma ito padanam tapudun i. Ndang na boi be tarlupahon denggan ni basa mida hasian. Manang di dia pe huingot do padanam tapudun i. Holong roham tu au, songon i do rohangki, ndang na muba, ndang na mose i. Tiop ma tanganhon, tapagomos ma ito padanam tapudun i. Holong roham tu au, songon i do rohangki, ndang na muba, ndang na mose i. Bos Bang Leo. Di hamu do ulaon nami, ima Neneng Bagas, ima nami. Jadi, pasti songon na roha nami, pasahaton nami tu hamuna. Songon Bang Leo. Na uli ama boru. Langsung hamu. Sombas. Hamu apa? Ro, ma tapuna sira di Labungan. Ro di rumah nang tangga. Hamu. Bagus, Bang Leo. Mabuhai ulaon tolu sadarion, asa buka ma hita di tangiang, pangalapo hita di Tuhanta. Songon pe na boi tarpasahat hami, gola-gola pangarahutna. Jadi sesuai dia tarpatupa hami. Las ma rohamuna manjalosa. Ima di. Annon ma sijalangan. Jolosa ma muse dengke ni. Jadi hita parboru. Nah, apa sudah? Jadi di hamu amangboru, dison ro do hami mamboan dengke sahat, dengke tio. Songon na nidokmuna nangkin on, ima di na mambuhai ulaonta di bagasan manogot on. Na laho mangudurhon boru nami na gabe parumaenmuna, anakmuna na gabe hela nami di bagasan tingki on tutu. On ma dengke sahat, dengke tio, asa sahat ma ulaonta on tu panggabean parhorasan. Amangboru, otik so sadia na hupasahat hami on, titip ma na tinompa ulang-ulang pangarahutna. Otik so sadia na hupatupa hami amangboru, Tuhanta ma na manambai pasu-pasuna. Jalan, Mas. Jalan, jalan. Sana. Kasu, Mak. Ya, ya. Situasi juga. Molo adong angka dongan na sian BPD, ala adong boru nami na so marbontar, manggora, manggora, manggora. Paima ho. Sai tarpaima au di haroro tu lambungkon hasian. Unang pasombu au, sasada au lungun-lunguna. Ro ma ho ito. Borhat ma hami ale Tuhan tu bagas joromi, didalahon manjalo pasu-pasu pardongansaripeon ma ianakhon ni huriami dohot boru ni huriami ale Tuhan. Alani ale Tuhan, iring-iring jala togu-togu ma hami ale Tuhan, asa tongtong marhahipason hami sahat tu bagas joromi ale Tuhan. Dung simpul annon ale Tuhan, didalahon manjalo pasu-pasu pardongansaripeon ianakhon ni huriami dohot boru ni huriami ale Tuhan. Udutannami dope ale Tuhan, ulaonnami ale Tuhan. I ma ulaon di habatahonnami ale Tuhan, di na laho manjalo. Di na laho manjalo adat na hombar di habatahonnami ale Tuhan. Tuhan, na mangido ma hami tu adopanmu ale Tuhan. Asa Ho tong ale Tuhan na mangalehon dame di hami saluhutna. Tarlumobi ale Tuhan, di keluarga ni paranak dohot parboru ale Tuhan. Asa tulus saluhutna ale Tuhan, di ulaonnami on di bagasan dame ale Tuhan. Songon i ma ale Tuhan, di jolonami rade sipanganon siinumon na pinatupa ni asi ni roham. Andorang so hupangan hami ale Tuhan, jumolo ma on pasu-pasu on tau pargogo na imbaru di pamatang hami di laho mamuji pasangaphon goarmi dope ale Tuhan. Tuhan, di angka dosa pangalaosionnami maradophon hami jolma tarlumobi ale Tuhan maradophon Ho. Alani mangido hami tu adopanmu ale Tuhan. Jumolo ma sesa dosanami na godang i. Asa unang pangambati di angka pasu-pasu naung silehononmi dope tu hami. Jesus Kristus Tuhannami, mauliate ma di Ho. Amin. I ma tutu songon nidok ni natuatua i na, sipagolang-golang parauna. Tung so sadia pe tu. Manang tu dia pe holan. Di lambung tung satongkin pe ito, unang tinggalhon au sasada au. Holan Ho di rohangki. Ai holan Ho di nipingki. Tung margargar pusuk puhi holong na di rohangki. Tung na so muba sian Ho. Aut suda boi ma nian dungdungonku bulan i, surathononku ma disi isi ni rohangki. Asa tangkas diboto Ho, asa tangkas diida Ho, tung so ada hasian na asing sian Ho. Ho ma di au, au ma di Ho, hita na dua, hita na dua gabe sada. Hami di bagasan manogot on mambuhai angka ulaon na uli, na gabe boanonnami ma ale Tuhan anak dohot boru ni huriami, mangalap pasu-pasu pardongansaripeon tu bagas joromi. Dongani ma hami ale Tuhan, bukai nang rohanami asa ro hami ale Tuhan, roha na mardame. Alani ale Tuhan, borhat ma hami tongkin nai, jaga jala iring ma ngolunami Tuhan, pasahat hami ma tu Ho di bagasan tingki on. Urasi hami asa tama hami ro tu adopanMu mangalap pasupasu naung pinaradem di hami. Marhite Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Holan Ho di rohangki, ai holan Ho di nipingki. Tung magar pusuku hit, holong na di rohangki, tung na so muba sian Ho. Aut sura boi ma nian dungdungonku bulan i, surathononku ma disi isi ni rohangki. Hari yang ku nanti telah datang, hari yang tak akan tergantikan. Ku melangkah bersamamu dalam ikatan suci. Kau tulang rusuk yang ku nantikan, keindahan yang tak terlukiskan. Ku bangga menikahimu. Jadikan engkau istriku. Kau jawaban Tuhan dalam setiap doaku. Kau jawaban Tuhan yang menjadi nyata. Ku kan menjagamu sampai nafasku berhenti. Ku akan setia selalu di sisimu sampai maut memisahkan cinta kita. Kau takkan terganti selamanya. Kau di hati. Dua. Dan ipar. Nah, hita di bagasan tingki on, sahat ma tu amang Simatupang mambahen tangiang, da. Ima, adong dope sungkun-sungkun na kena. Unang adong na mangrungut-rungut mangaleon, molo memang ndang adong tarpatupa mangaleon, tumagon. Nah, ndang di hepeng i, so dilehon hamu pe i, ai ala anak ni huria do nasida. Bisa pernikahan itu sampai kita meninggalkan dunia ini tetap itu keabadian pernikahannya. Jadi semoga dia dalam rumah tangga, terus matur Tuhan memberkati, ya. Tetap bersukacita, berpengharapan, karena orang yang sudah diberkati dari gereja, oleh pemberkatan, rumah tangganya akan selalu diberkati oleh Tuhan dengan keyakinan hanya kepada Dia. Alani i asa borhat hita, pinasahat ma tu amang Simatupang, tong ma hita. Mangkatahon hita. Debata na marsahat di banua sian Tuhan, marlaok di banua nami, pasi nami, marpungu di bagasan rumah, yang berarti satu tahun, pemberkatan, dan anak. Gabe buruk pasupati hami na manungkun di bagasan sada i, di bagasan Kristus Jesus, Tuhan kami. Amen. Cara na adong di hita di bagasan tingki on, alai naeng tamubai nama acara pamasumasuon, tama ma hita martangiang di bagasan rohanta be. Hita sian Buku Ende nomor 158, ayat 1 sahat tu ayat 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Dipasupasu Tuhan Jahowa ma hita, jadi habiaran ni sandok tano on ma Ibana. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jahowa Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Diida Ho do dongannami on si Harun Julianto Tambunan, sarjana teknik, dohot Koni Moriati Simanjuntak, sarjana pendidikan, na marsangkap naeng marbagas. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkangulim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Parbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon i. Tangihon ma tangiangnami on, ala ni asi dohot holong ni roham. Amen. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, tarlumobi di bagasan tingki on, na marlas ni roha hita, siala mangudurhon anak dohot boru ni huriana i, i ma Harun Julianto Tambunan, sarjana teknik, dohot Koni Moriwati Simanjuntak, sarjana pendidikan di bagasan tingki on. Hata ni Debata di hamu na naeng manjalo pasupasu parbagason di bagasan tingki on, i ma na huenet sian 1 Korintus bindu 13 ayat 13. Songon on ma didok disi: Asa tolu do na hot, i ma haporseaon, pangkirimon, dohot haholongon. Alai haholongon do na umbalga. Demikianlah tinggal ketiga hal ini, yaitu iman, pengharapan, dan kasih. Dan yang paling besar di antaranya ialah kasih. Ra molo tapaihutihut di bagasan parngoluonta, ro hita di bagasan ulaon di tongatonga ni bagas joro, mangudurhon anak dohot boru ni huria, taringot ma hita angka naung marsaripe, angka amang dohot inang, hita pe hea mangkilala songon on, diudurhon, dipataru, laho manjalo pasupasu sian tongatonga ni huriana i. I do makana di bagasan tingki on, damang dohot dainang, boha do hirahira tapangkilalahon, ra mungkin adong usia pernikahan, adong na sabulan, 2 bulan, 3 bulan. Setelah kita beriman, kita diberikan pengharapan dalam kehidupan. Tapi semuanya itu, iman dan pengharapan, tidak ada artinya dalam kehidupan kita molo ndang adong holong. Untuk apa bergereja, berminggu, tapi kasih tidak ada? Untuk apa selalu berdoa tapi kasih tidak ada? Tidak ada gunanya tanpa kasih. Kasih itu berasal dari Allah. Karena Allah adalah kasih, Dia memberikan kasih-Nya kepada kita. Dungkon i gabe tubu ma holong ni roha. I do makana, angka amang dohot inang sinungkun nangkin, boha do hirahira pardongansaripeonta? Atik boha, ah, nga matua be amang, inantangku huganti nama on. Alani aha? Nga matua. Ai dirimpu do molo songon barang, angka amang dohot inang. Olo sipata molo barang dungkon matua hera gabe barang rongsokan. Ndang tarpangke be on. Diboan tu paradaton ndang tarpangke be on, diboan tu gareja ndang tarpangke, niganti nama on ninna. Boha do hirahira, angka amang dohot inang? Manang dungkon lam matua, lam saksak uban i, lam matua daging i, lam tamba holong. Barang-barang elektronik, angka amang dohot inang, na mangolu on. Dungkon ndang tarpangke, ndang mangolu be, digadis ma, ndang i. Rumah tangga adalah yang berarti dalam kehidupan. Pemberian dari Tuhan. Oleh karena itulah, janganlah semakin rendah cinta kasihmu dalam rumah tanggamu walaupun sudah tua. Ingatlah ketika kamu, taingot ma hamu di tingki haposoon. I do makana molo ro hita mamereng jolma, mangudurhon anak dohot boru ni huriana tu huria, manjalo pasupasu parbagason, taingot ma. Dokkon hamu ma, boha do hita hira-hira, lam tamba do holongmu, ma e, pa e. Manang songon dia, songon dokkon hamu pandita i, sigantion nama au. Mangan lam jagal pe ndang tolap, ipon pe nga. Aha, bisa amang dohot inang. I do jagona kemajuan zaman sonari. Na jolo margigi tarik do kendaraan sepeda motor. Ala kemajuan zaman tong di gabe dipatudos dohot jolma. Sonari amang ndang adong be gigi tarik. I do gabe marmetik nama. Ala nga ndang adong be ipon. Alai boi dope mangunya sipanganon. Bagaimana kira-kira dalam rumah tangga buat kalian di sini? Hari ini dimulai perjalanan hidup itu. Hari ini akan dituliskan dalam buku harian rumah tangga kalian berdua. Kadang banyak pergumulan, banyak tantangan yang kalian hadapi. Tapi hari inilah sukacita. Boha do, pangoli Harun, las roham? Las, tor las do roha da. Tersenyum do. Nga dapot ahu be boru Simanjuntak on. Pokokna las nama roha ni omakku. Nah, manang so las roha ni omakku, na penting las rohangku, atik boha kan? Olo sipata, ai boasa boru Simanjuntak dibuat on, ninna muse. Ai naung i do rongkap. Angka amang dohot inang, 8 taon nasida mardongan, na bodari konseling pranikah, sinungkun taringot tu pardonganan nasida 8 taon ma. Bergelut dalam pertemanan. 8 tahun itu sudah cukup lama untuk mengenal. Tapi yang seperti amang katakan semalam sama kalian, perjalanan hidup ini bukan untuk mengenal, ya, dalam rumah tangga, tapi perjalanan dalam rumah tangga adalah untuk memahami. Rumah tangga bukan sekolah yang sewaktu-waktu gagal. Tapi rumah tangga adalah berjalan untuk memahami. Suami memahami istri, dan istri memahami suaminya. Itu timbal baliknya. Tapi untuk mengenal nggak ada lagi. Sudah cukup 8 tahun mengenal, ya. Walaupun 70%, ya, semalam kan, pengenalan akan Tampunan, apa yang menjadi harapan rumah tangga kami, Tuhan memberikan. I do makana na bodari husungkun angka amang dohot inang. Jotjot do karena generasi ala ndang adong ianakhon. Gabe disuru ma dipasirang. Alani ndang adong ianakhon. Dung ho sirang, mangoli manang muli muse tong ndang adong ianakhon. Ndang i na marrumah tangga. I do makana na bodari hudokkon tu nasida, anak itu pemberian dari Tuhan. Kapan saja Dia akan memberi dan kapan saja Dia akan mengambil, Dia yang berkuasa. Tapi kita dalam iman kita selalu berpengharapan. Semoga Tuhan memberikan. Walaupun dikatakan bisa obat ini, bisa ini, kalau Tuhan tidak memberi, tidak akan diberikan. Tapi tanpa anak harus juga bersukacita. Karena juga pemberian itu semua. Ndang na tardok molo so adong ianakhon na gabe keluarga ndang tarpaspasu, tidak. I do makana adong do jolma suntuk mamereng dungkon marianakhon ibana, pusing do ulungku, boasa pusing? So binoto tangkang ni dakdanak on. Adong disan tangis mangido dakdanak. Adong disan dibolongkon dakdanak. Di tongatonga ni parngoluon. I do ngolu. Tapi itu untuk kalian berdua di sini, melalui firman Tuhan, ya. Setelah kita beriman adalah pengharapan, ya. Begitu kita berdoa, begitu kita percaya, di situ pengharapan Tuhan berikan. Bahkan tidak ada jalan sekalipun, Tuhan mampu tunjukkan jalan bagi kita. Bahkan yang tidak kita pikirkan sekalipun, Tuhan mampu memberikan yang terbaik bagi kita. Dan kadang yang kita harapkan Tuhan tidak memberikan, berarti Tuhan mengubah pikiran dan hidup kita. Bagaimana supaya kita tetap setia dan percaya kepada Dia. Ingat 8 tahun ya, Inang Simanjuntak ya. Kadang LDR-an, jauh ya. Kadang curiga, siapa, karena siapa ya. Tapi sekarang mari kita melangkah menjalani rumah tangga ini bersama-sama. Gandeng tangannya, topang dia, supaya perjalanan hidup itu sampai pada akhirnya. Semoga dong, saonari ro do au tu pestami, hubereng ma ho naung gandengan, alai au manggandeng kenangan. I do kan lagu i kan? Hamu inang, ndang i sinamot i, dos ni roha do i da. dos ni roha do i. Adong do i balga hian sinamotna. Alai piga bulan nga sirang. Na jolo ndang pola marsinamot. Da. Na penting oke, oke, las roha da. Na penting nga martondong hita las roha. Sonari nga marrumah tangga nga denggan, maranak marpahompu nga denggan. Tanpa adong i. Sotung adong angka amang inang, naik BBM amang pendeta, sinamot pe naik. Di arga, disesuaihon do arga sinamot dohot BBM, ninna muse kan. Baenkon amang pandita ma. Dungkon i didok muse, sinamot i disesuaihon do dohot parsikolaan. Sinamot i disesuai dohot umur. Umur 20 sahat tu 25, jodoh masih memilih-milih. Umur 30 ke atas, terserah Tuhan. Umur 35 ke atas, molo adong mauliate. Molo so adong selamat jalan. Ai holong i na tubu sian haporseaon. Na dilehon Tuhan do holong i tu hita. Hinorhon ni holongna tu portibi on ro ma Ibana marhite-hite Anakna Tuhan Jesus Kristus. Mian ma holong i di haporseaonta. Dungkon i mangembang ma holong i. Hanya molo di Sumatera Utara i songon on do. Aku suka kepadamu, Dek. Ada pertanyaan? Molo songon on do tong molo las. Ndang adong be sungkun-sungkun. Tidak ada. Oke, lanjut tu pamasu-masuon. Ini 8 tahun ya perjalanan itu udah saling mengenal lah. Sampai berapa lama nanti umur pernikahan? Sampai kita meninggal. Yang dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Ndang cocok tu simatuam, ndang cocok tu keluarga, jangan pernah cerai. Amang inang. Adong do jolma hubereng status i do makana hudokkon pardongansaripeon on songon dia ma saonari angka amang inang asa denggan da. Adong do mambaen status songon on. Gabe olo sipata gabe mengkel iba, gabe olo sipata gabe pergumulan nami ma pandita. Dibaen ma status na hari Minggu i do i adong dongan pertemanan Facebook. Berbahagialah orang yang bercerai karena dia tidak stres lagi. Baen hamu ma. Dibaen ma di status. Berbahagialah orang yang bercerai karena dia tidak stres lagi. Stres ibana mamikiri inanta i. Bercerai. Yang berbahagia. Makanya Tuhan Yesus Kristus datang ke dunia mengingatkan orang pada waktu itu, setiap yang sudah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Suka duka dalam rumah tangga harus berjalan bersama. Karena dilihat Tuhan Yesus pada waktu itu tidak berharga perempuan. Laki-laki suka mengganti pasangannya ketika dia tidak suka lagi kepada istrinya, dia ambil yang lain. Maka dikatakan Tuhan Yesus Kristus, yang sudah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh ceraikan manusia. Tidak ada anak, jangan bercerai. Sakit, menderita, susah, miskin, jangan bercerai. Waduh, hira-hira ya. Masih ada kesempatan sebelum manjalo pamasumasuon. Suka duka dalam rumah tangga jalan. Karena Tuhan tidak pernah membiarkan kita. Tapi Tuhan selalu di situ kita melangkah, di situ Dia bersama kita, memberkati, mencukupkan, dan memberi apa yang kita inginkan dalam kehidupan kita. Tu keluarga Tambunan dohot Simanjuntak, amang dohot inang, nga martondong be hamu marhite-hite pardongansaripeon. Ya. Adat, ya. Nah, untuk masuk acara adat, alai hupangido ma tu parmusik dohot na manjalo. musik annon so tung sala. Alani na saonari lagu kan. Masuk ma annon, masuk ma pihak parboru. Amang parmusik hamu. Baen hamu atur musik laho menyambut keluarga parboru. Bojak bortuk martahuak. So tung da. Ente na saonari lagu i. Alai ingkon marimpola ma ulaon di habatahon i. Ndang asal-asal. Hea do songon i angka amanta muruk parboru. Alai dibaen ro nama parboru, tasambut ma parboru, baen hamu ma parmusik nami. Musik aha ninna, baen ma si kobol-kobol, alai bereng memang parboru i na tembok pop. Si kobol-kobol inang na mulop-mulop, baen tor lari tor mulop. Sesuaikan. Jangan asal-asal lagunya. Angka manuk inang, holong do na mangkatai. Molo pe adong angka lagu-lagu yang betul-betul poda ma na naeng tapasahat tu nasida. Molo bojak bortung na martahuak nangkin, ba sae ma holan di jabu diendehon i da. So binoto jago ni angka parendeon i do, makana didokkon na dila parende. Ba ingkon hamu ma bojak bortung martahuak di tren ni maju ni saonari, asal dibaen lagu. Jadi disi tren lagu ternyata diciptahon ndang laho tu paradaton i. Laho marsenang, bertuhan, berdoa, tapi dibenci orang tua, dibenci sesama, dibenci suami, dibenci istri, ndak usah. Untuk apa ya memiliki harapan yang besar, tapi kasihnya tidak ada? Ya, karena kasih itu pemberian yang sangat besar dari Tuhan. Selamat menghidupi kasih Tuhan. 8 tahun perjalanan menjadi momen hari ini untuk pemberkatan kalian. Tuhan memberkati rumah tangga kalian berdua. Melangkahlah bersama Tuhan. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na marhuaso di banua ginjang, mauliate ale Tuhan, dipasahat rohanami tu Ho. Di bagasan tingki on ale Tuhan, na ro do anak dohot boru ni huriam, na diuduthon angka huriam ale Tuhan, ruas ni huriam, laho manjalo pasupasu na sian Ho ale Tuhan marhite naposom. Asa totop hami ale Tuhan marhaporseaon, marpanghirimon, jala di bagasan haholongon ale Tuhan. Ale ajari hami ale Tuhan dungkon marhaporseaon dohot marpanghirimon. Asa umtimbo diulahon hami ale Tuhan ulaon holong marhitehite ngolunami siganup ari. Holongmi ma ale Tuhan na paborhat anak dohot boru ni huriam on, si Aron Julianto Tambunan dohot Koni Moriati boru Simanjuntak. Tuhan ma na mamasumasu nasida. Sian ulaon i ale Tuhan asa lam meningkat holong na sian Ho. Alani i ale Tuhan mangido hami tu Ho. Sai Ho ma ale Tuhan na mangalehon torang ni ari, torang ni pingkiran dohot holong ale Tuhan na sian Ho. Di keluarga Tambunan dohot Simanjuntak di bagasan tingki on ale Tuhan. Sai Ho ma ale Tuhan na tongtong manggohi holong di nasida. Dirahut holongmu ma nasida mamungka sadari on ale Tuhan. Jala Ho ma ale Tuhan na tongtong na mangalehon hahipason tu angka natuatua nasida ale Tuhan. Natuatua ni pengantin on. Lehon hahipason na ganjang ni umur. Jala Ho ma ale Tuhan na tongtong sumarihon ngolu nasida. Pos ma rohanami ale Tuhan, hami na marpungu di bagasan tingki on. Taruli hami di hatami. Ajari hami mangulahon holongmi di tongatonga ni parngoluonnami. Molo adong angka hahurangannami ale Tuhan, na mambahen hami madabu di bagasan hadosaon, jumolo sesa ale Tuhan angka dosanami, asa tama hami di adopanmu. Martangiang hami holan mangasahon. Alai ndang tama halak Kristen marbagas songon sipelebegu. Antong tangihon hamu ma jolo hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma: Ndang denggan sasada bao i punjung. Hubaen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana baen angkupna. Mambuat na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on didok Debata tu baoa i: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma parnihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida. Ingkon marro hamu mandongani nasida. Sangap baen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i, songon on do didok hata ni Debata tu angka parompuan: Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloan ni Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni parnihutana songon Kristus ulu ni huria i. Songon do hademaon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong, songon angka na mamparangehon hata ni Debata ma hamu. Sumuluhon parasi ni roha dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipauneuneon ma hamu dohot masiasian. Saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot pangisaon i. Dao ma. Dung i dame na sian Debata i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong, nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli si Harun Julianto Tambunan, sarjana teknik. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Koni Moriwati Simanjuntak, sarjana pendidikan, na niritmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut mamparangehon parange na badia rap dohot ibana? Paulakonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Na manungkun ma ahu di ho ale inang si Koni Moriwati Simanjuntak, sarjana pendidikan, niririt ni si Harun Julianto Tambunan, sarjana teknik on, baen donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Harun Julianto Tambunan, sarjana teknik on, gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot marpangalaho na ture maradophon ibana dohot mamparangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho? Jala na so tupa ma hilolongkon manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. akan setia selalu di sisimu sampai maut memisahkan cinta kita. Kau takkan terganti. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia ahu mandok: Na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Hamu ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana. Didompakkon Tuhan Debata jala dipasaorhon ma damena. Maranatha betul memberikan akte pernikahan merupakan jasa. Tuhan sudah memberkati kalian. Ingatlah bahwa pernikahan itu kudus di hadapan Tuhan. Itu kuduslah kamu di dalam rumah. Langsung itu, ketua. Di hamu anak dohot boru ni huria ni Tuhanta, siala naung simpul manjalo pamasupasuon pardongansaripeon sian tongatonga ni huria parhalado nang ruas ni huria parjolo pasahathon selamat ma di keluarga na baru. Jala di tingki on pe di angka program ni hurianta naung tapatupa, di angka anak dohot boru ni hurianta naung manjalo pasupasu, humalabuthon huria do pasahathon sada kenangan, i ma mangalean Alkitab. Jadi sidohononnami sian tongatonga ni huria, di na laho mandalani keluargamuna tu joloan ni ari on, isi ni Alkitab on ma tiop hamu, manogunogu hamu di tongatonga keluarga na imbaru, gok las ni roha, las ni roha na sian Tuhanta. I ma na boi pasahatonnami, ate amang. Pinasahat ma tingki di bagasan tingki on tu punguan Ina Kamis, laho mangendehon ende pujipujian marhite koor. Borhat ma ianakhonta laho mamuhai taringot tu rumah tangga nasida. Martua ma angka na mangkabiari Jahowa, marparange di angka dalanna. Sai panganonmu do na niula ni tanganmu, martua ma ho jala sonang. Alai anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloan nami. Na marpungu do hita nuaeng dison, i ma mangkalashon basabasa ni Tuhan Jahowa marhitehite na manjalo pasupasu pardongansaripeon si Harun Julianto Tambunan sarjana hukum dohot Koni Moriwati Simanjuntak sarjana pendidikan. Di hamu natoras ni anak dohot boru, nuaeng nunga gabe sada keluarga na imbaru nasida. Tongtong ma tangiangkon hamu nasida marhite tangiangmuna, anggiat pardongansaripeon nasida di hangoluan nasida di bagasan dame dohot holong na sian Debata. Sai jumolo malului hamu harajaon ni Debata dohot hatigoranna, dung i tambahononna do angka ondeng tu hamu. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na lehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa parhasian hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon salelenglelengna. Di bagasan tingki on ro ma pengantin laho marfoto dohot pandita, diboan ma akte nangkin, jala pinasahat ma tu laho mandok hata sian paranak dohot sian parboru. Di siala pason di hita saluhutna. Di tarlumobi ma di hamu na ro marneang ni langka di na mandohoti pamasumasuon di anakkonnami, i ma Julianto Tambunan dohot oroanna Moriwati Simanjuntak. Di siala ni i, holan hamauliateon do boi dipasahat hami tu hamu amang inang, asa anggiat tutu tongtong dipasupasu Tuhanta hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu amang panditanami, nangkin di mangalehon tingki di hamu di na laho mamasumasu ianakkonnami gabe mardongansaripe nasida. Anggiat ma tutu ianakkonnami on gabe sada suatu keluarga yang baik, jadi contoh dalam masyarakat, takut akan Tuhan, ya. Itulah yang kalian penting dari kami, dari orang tua. Karena tanpa kita takut akan Tuhan, semuanya kita nggak tahu apa yang terjadi ke depan. Di siala ni i nang di hamu parhalimu nami, mauliate pasahatonnami. Anggiat ma lam martambatamba di hamu angka umur dohot hasehaton. Asa lam marbunga tutu harajaon Debata pararatonmu tu ganup portibi on. Jadi hamu amang inang, dung simpul, naung simpul hita acara sian bagas joloanta on, udur ma hita annon tu samping garejanta on nang pidadari ni hasuhuton, Ompung Jessica Tambunan boru Situmorang. Asa rap ma di hita disi mamanganhon indahan na las dohot manginum aek sitiotio. Jala mardomu tusi ma annon di na laho pasahathon adat na hombar tu habatahon. Di marhitehite di haradeon ni rohamuna, holan hata mauliate do pasahat hami tu hamu. Sai anggiat ma Tuhanta na masumasu annon di ulaonta, asa mardalan dohot denggan di halak suhut paranak dohot parboru, i ma na boi na pasahatonnami tu hita saluhutna. Mauliate ma. Syalom. Syalom. Sonari pinasahat ma sian Na huhormati hami, Amanta Pandita R. Hutagalung, na mangalean pamasumasuon marhite hata ni Tuhanta, i ma pamasumasuon ni boru dohot helanami. Dohononnami do tongtong mauliate tu hamu parhalado ni hurianta, na dohot nangkin on manghobasi di ulaon di bagasan tingki on, i ma na mangurupi manang na mambantu Amanta Pandita. Suang songon i do di hamu ina parari Kamis, na dohot hamu nangkin on menyumbangkan lagu puji-pujian, memeriahkan pamasumasuon ni boru dohot helanami. Sai anggiat ma tu joloan on lam maju ma angka parkoran di hamuna siari Kamis. Tarlumobi ma tu hamuna horong ni hulahulanami, Raja i Panjaitan Tuan di Bangarna, tulang suhutnami Sitompul dohot Siagian, tulang rorobotnami Raja i Nainggolan, hulahula naposo Sirait, amang raja, inang, ala nung salpu manang naung sidung pamasumasuon ni boru dohot helanami, asa rap ma hita annon tu inganan na pinatupa ni hasuhuton, manganhon indahan na las dohot manginum aek sitiotio, asa rap ma hita annon tusi, asa tauduti annon muse ulaon ni habatakonta, i ma na naeng manjalo adat na gok ma hami sian raja ni pamoruonnami, Raja i Tambunan. Asa marnatampak ma hita annon amang tusan, ala naung diparade do disi angka ingananta. Sidok boti ma hami. Ro ma natoras ni pangoli dohot oroan tu jolo. Dari semula telah Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu, Tuhan. Rencana indah telah Kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik, apa yang telah Kau perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik. Kau jadikan hidupku berarti. Dari semula telah Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu, Tuhan. Rencana indah telah Kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik, apa yang telah Kau perbuat. just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Well, I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life. You took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. Yes, you did. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, we thank you today for your goodness, for your mercy. Thank you for your love, for loving us when we were quite unlovable people. Thank you, Lord. Oh, thank